Minu lapsepõlv kulges tegelikult üsna raskel ajal. See oli see niinimetatud Stalini aeg, kus pea igast perest keegi oli kusagile kaugele maale viidud. Ja kui ma olin 3,5-aastane, siis viidi minu ema, kes oli olnud kooli direktor Eesti ajal ja Eesti ohvitseri õde ja veel kulaku tütar ja mitmeid pahesid veel. Viidi ta ära ja mõisteti 25 plus 5 aastaks vangilaagrisse ja meie jäime isaga kahekesi. Ma ei saa öelda, et mu lapsepõlv oleks õnnetu olnud. Mu lapsepõlv oli päikeseline ja palju rohkem oli näiteks suveti. Alati minu mõelest ilusaid ilmu ja päikest, sellepärast, et minu muresid ja rõõme jagas isa, kes tegelikult ei olnud üldse niisugune kodukanas tüüpi ega ka mingi keetja küpsetaja, vaid ta oli sportlane, kooliõpetaja, kunstiõpetaja, samuti muusik ja ka jahimees ja no üldse niisugune hoopis teistmoodi mees kui selline, kes võiks ühe pisikse alla 4-aastase lapsega hakkama saada, aga ta sai suurepäraselt hakkama ja üldiselt võttis mind igale poole kaasa. See oli just augusti kuus, see oli väga ilus elamus, mis mul on siia maani meeles. Niisugune tõeline looduslüürika oli ümber ringi, udu ja ilusad maastikud, väikesed jõed, käänulised jõed, kus me käisime. Vähinatad tuli sisse lasta ja siis ootama jääda ja siis rääkis isa oma lapsepõlvest ja luges mulle ette peast Jaunart Jauramit, mis oli tema lemmikraamat olnud. Ja siis me vaatasime, kuidas vesirotid sõid, krõbistasid rohtu ja ootasime, kui siis need natad muutusid raskeks ja tulime koju suure saagiga. Minu lapsepõlv suved on kõik täismälestusi elepunastest vähkidest tillivarte vahel. 100 vähki oli tollal lastesaak, niisugune minu püük, aga isal oli muidugi suur vann, oli vähke täis ja nõgese varret seal vahel, et nad kaua krabistasid. No üldiselt oli isa mulle igas asjas toeks ja kõigile olevat ma väitnud, et minu isa on kõige tugevam mees maailmas. Ja ma arvan, et ta oligi väga tugev mees ja mul on väga hea meel, et mu keskmine tütar, kellel nüüd illuti poeg sündis, pani talle ka nimeks Felix, mis tähendab õnnelik ja mis meenutab minu õnneliku iseloomuga, mitte just õnneliku saatusega, aga õnneliku iseloomuga isa.